transaktsionaalne analüüs, tegelik analüüs. Transaktsionaalse analüüsi teine oluline kontseptsioon on transaktsiooni mõiste. Transaktsioonid on seotud sellega, kuidas inimesed üksteisega suhestuvad ja konkreetselt sellega, milline inimese A egoseisund räägib millise inimese B egoseisundiga. Võib-olla olete märganud, et mõnikord jätkub suhtlus sirgjoonelisel ja hõlpsal viisil, mis näeb sujuvat. Kuid muul ajal tunduvad kõik asjad muutuvad segaseks, keeruliseks, ebaselgeks ja ebarahuldavaks. Transaktsioonide mõistmine aitab teil hoida oma suhtlust nii teistega, nii selgelt kui soovite. Võime transaktsioone nimetada paralleelseteks või sirgjoonelisteks. Kui meie näites räägivad kaks täiskasvanud egoseisundi isikut oma vahel. Samuti on see otsene ja teine teist täiendav transaktsioon, kui täiskasvanud egoseisundiga inimene räägib lapse egoseisundiga inimesega, nagu antud lapse näites vanemaga. Mis kell on? Veerand 11. Täiendav. Minu jaoks on see liiga raske, ma ei saa seda teha. Ärge unustage, ma teen seda teie heaks. Ristsuhtlus. Juhtum, kui inimesed suhtlevad ristransaktsioonide teel, põhjustab see sisekatkestuse. Ristransaktsioonid kehtivad siis, kui sõnumile, mille inimene välja saadab, reageeritakse ootamatult. Neil on konfliktide potentsiaal. Meie esimeses näites tuleb vastaja transaktsiooni ületamiseks kriitilise vanema egoseisundist ja see suhtlus laguneb. Mis kell on? Mida? Kas te pole õppinud aega lugema? Ristsuhtlus. Teises näites pärineb vastaja lapse asemel vanemate egoseisundist, ületades sellega transaktsiooni. Ma tahan, et te raporteeriksite kohe pärast tellimuse esitamist ja ma tahan, et te maksaksite minu palka täpselt. Kolmandas näites pärineb vastaja aga lapse egoseisundist kui saatjast, mitte aga hoolitseva vanema egoseisundist nagu arvatakse. Tunnen end väga haigena ja mina veelgi rohkem. Kui transaktsioon on ületatud, võib side katkeda ja üks või mõlemad isikud peavad suhtluse taastamiseks egoseisundeid nihutama. Varjatud transaktsioonid, välised transaktsioonid, on keerukad. Need hõlmavad rohkem kui kahte egoseisundit ja saadetakse varjatud sõnum. Varjatud transaktsiooni käitusmuslikud tagajärjed määratakse psühholoogilisel, mitte sotsiaaltel tasandil. Selge teade. Kas ma võin teile lauta näidata? Ojaa, ma olen huvitatud arhitektuurist. Selge teade, kuidas oleks heina sullamisega. No lähme nüüd. Kui õpime ära tundma ja eristama otseseid ristsuunalisi ja varjatud transaktsioone, suurendame oma võimet teistega selgelt suhelda. Otsestest transaktsioonidest koosnevad vestlused on emotsionaalselt rahuldust pakkuvamad ja produktiivsemad kui sagedased ristransaktsioon omavad vestlused. Egoseisundite ning otseste ristsuunaliste ja varjatud transaktsioonide tuvastamise eksperdiks saamine võtab aega. Alguses peate hoolikalt jälgima seda, mis toimub nii teie enda sees kui ka seoses teistega. Praktikas muutub erinevate seguseisundite ja erinevat tüüpi transaktsioonide tuvastamine teiseks olemuseks. Tänan vaatamast!